на общагу, моя братва уже тут. Я подбираю калаш, первый шлем и броню. Бегу на первый этаж, я слышал там врагов. Где-то внизу за дверью кто-то сидит сто пудов. На миникарте вижу анимацию шагов. Делаю пару киллов. Тем временем мои бойцы закрыли остальных. Выстрелы остановили, всё спокойно, бою тих. Мы собираемся дальше, чтобы врагов найти, чтобы смести всех, кто станет у нас на пути. Мы с тобой за волю, с тобой на поле боя. Мы с тобой до боли позиции контролим. Нас никто не остановит на пути. В магазине есть патроны, это, сука, точно топ-1. Мы с тобой за волю, с тобой на поле боя. Мы с тобой до боли позиции контролим. Нас никто не остановит на пути. В магазине есть патроны, это, сука, точно топ-1. Нас никто не остановит на пути. В магазине есть патроны, это, сука, точно топ-1. Я завожу УАЗик, еду через мост один. Мои пацаны на Даче сзади едут по пути. Вижу на починках, кто-то фаер запустил. Я даю команду братьям суеты там навести. Мы залетаем туда, чтобы наделать киллов. Я уже вижу их, ставлю метку на врагов. Мои пацаны в микрофон кричат: «Готов!» Мы начинаем жать, план победы таков. Мы начинаем крутить, обходить со всех сторон, чтоб у них не было шансов против моих волков. И мы готовы стереть этот звук чужих шагов. Кто-то здесь точно спутал направление берегов. Жму, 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 улетел туда весь магазин. Бом-бом-бом, пару хай туда запустил. Килл, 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 вижу, ползает ещё один. Топ, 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 это точно, сука, топ-1. Мы с тобой за волю, с тобой на поле боя. Мы с тобой до боли позиции контролим. Нас никто не остановит на пути. В магазине есть патроны, это, сука, точно топ-1. Мы с тобой за волю, с тобой на поле боя. Мы с тобой до боли позиции контролим. Нас никто не остановит на пути. В магазине есть патроны, это, сука, точно топ-1. Нас никто не остановит на пути. В магазине есть патроны, это, сука, точно топ-1. Нас никто не остановит на пути. В магазине есть патроны, это, сука, точно топ-1. Всех моих перевалили. Мы остались один в один. Я взял АВМ, перезарядил. Выстрел. Это точно, это точно, сука, топ-1. Мы с тобой за волю, с тобой на поле боя. Мы с тобой до боли позиции контролим. Нас никто не остановит на пути. В магазине есть патроны, это, сука, точно топ-1. Мы с тобой за волю, с тобой на поле боя. Мы с тобой до боли позиции контролим. Нас никто не остановит на пути. В магазине есть патроны, это, сука, точно топ-1. Я со своими пацанами захожу в игру. Здесь правила очень простые: кто последний, тот и крут. Главное следить за зоной, как замыкается круг. И, конечно, важно побыстрее найти топовый лут. Мы уже в самолёте, и мы готовы к прыжку. Пролетая над Сосновкой, я открою свой парашют. Я приземлюсь на общагу, моя братва уже тут. Я подбираю калаш, первый шлем и броню. Бегу на первый этаж, я слышал там врагов. Где-то внизу за дверью кто-то сидит сто пудов. На миникарте вижу анимацию шагов. Залетаю в фаер, делаю пару киллов. Тем временем мои бойцы закрыли остальных. Выстрелы остановили, всё спокойно, бою тих. Мы собираемся дальше, чтобы врагов найти, чтобы смести всех, кто станет у нас на пути. Мы с тобой за волю, с тобой на поле боя. Мы с тобой до боли позиции контролим. Нас никто не остановит на пути. В магазине есть патроны, это, сука, точно топ-1. Мы с тобой за волю, с тобой на поле боя. Мы с тобой до боли позиции контролим. Нас никто не остановит на пути. В магазине есть патроны, это, сука, точно топ-1. Нас никто не остановит на пути. В магазине есть патроны, это, сука, точно топ-1. Нас никто не остановит на пути. В магазине есть патроны, это, сука, точно топ-1. Я завожу УАЗик, еду через мост один. Мои пацаны на Даче сзади едут по пути. Вижу на починках, кто-то фаер запустил. Я даю команду братьям суеты там навести. Мы залетаем туда, чтобы наделать киллов. Я уже вижу их, ставлю метку на врагов. Мои пацаны в микрофон кричат: «Готов!» Мы начинаем жать, план победы таков. Мы начинаем крутить, обходить со всех сторон, чтоб у них не было шансов против моих волков. И мы готовы стереть этот звук чужих шагов. Кто-то здесь точно спутал направление берегов. Жму, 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 улетел туда весь на пути. В магазине есть патроны, это супер точно топ-1. Мы с тобой за волю, с тобой на поле боя. Мы с тобой до боли позиции контролим. Нас никто не остановит на пути. В магазине есть патроны, это супер точно топ-1. Нас никто не остановит на пути. В магазине есть патроны, это супер точно топ-1. Нас никто не остановит на пути. В магазине есть патроны, это супер точно топ-1. Всех моих перевалили. Мы остались один в один. Я взял АВМ, перезарядил. Выстрел. Это точно, это точно, сука, топ-1. Мы с тобой за волю, с тобой на поле боя. Мы с тобой до боли позиции контролим. Нас никто не остановит на пути. В магазине есть патроны, это, сука, точно топ-1. Мы с тобой за волю, с тобой на поле боя. Мы с тобой до боли позиции контролим. Нас никто не остановит на пути. В магазине есть патроны, это, сука, точно топ-1. Поехали. Я со своими пацанами захожу в игру. Здесь правила очень простые: кто последний, тот и крут. Главное следить за зоной, как замыкается круг. И, конечно, важно побыстрее найти топовый лут. Мы уже в самолёте, и мы готовы к прыжку. Пролетая над Сосновкой, я открою свой парашют. Я приземлюсь на общагу, моя братва уже тут. Я подбираю калаш, первый шлем и броню. Бегу на первый этаж, я слышал там врагов. Где-то внизу за дверью кто-то сидит сто пудов. На миникарте вижу анимацию шагов. Залетаю в close fight, делаю пару киллов. Тем временем мои бойцы закрыли остальных. Выстрелы остановили, всё спокойно, бой утих. Мы собираемся дальше, чтобы врагов найти, чтобы смести всех, кто станет у нас на пути. Мы с тобой за волю, с тобой на поле боя. Мы с тобой до боли позиции контролим. Нас никто не остановит на пути. В магазине есть патроны, это, сука, точно топ-1. Мы с тобой за волю, с тобой на поле боя. Мы с тобой до боли позиции контролим. Нас никто не остановит на пути. В магазине есть патроны, это, сука, точно топ-1. Нас никто не остановит на пути. В магазине есть патроны, это, сука, точно топ-1. Нас никто не остановит на пути. В магазине есть патроны, это, сука, точно топ-1. Я завожу УАЗик, еду через мост 1 Мая. Пацаны на Даче сзади едут по пути. Вижу на починках, кто-то фаер запустил. Я даю команду братьям суеты там навести. Мы залетаем туда, чтобы наделать киллов. Я уже вижу их, ставлю метку на врагов. Мои пацаны в микрофон кричат: «Готов». Мы начинаем жать, план победы таков. Мы начинаем крутить, обходить со всех сторон, чтоб у них не было шансов против моих волков. И мы готовы стереть этот звук чужих шагов. Кто-то здесь точно спутал направление берегов. Жму, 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 улетел туда весь магазин. Бом-бом-бом, пару хай туда запустил. Kill, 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 вижу, ползает ещё один. Топ, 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 это точно, сука, топ-1. Мы с тобой за волю, с тобой на поле боя. Мы с тобой до боли позиции контролим. Нас никто не остановит на пути. В магазине есть патроны, это, сука, точно топ-1. Мы с тобой за волю, с тобой на поле боя. Мы с тобой до боли позиции контролим. Нас никто не остановит на пути. В магазине есть патроны, это, сука, точно топ-1. Нас никто не Так, jeke, всем assalawma áleykum, amansızlar ma? Ózimizdiń Pragtı saǵındım men, amansızlar ma? Давайте, kettik, jıynalayıq, basayıq qáne. А так, sizler jıynalsańızlar, men готов sizlerge maksimalniy dárejede oylanıp salıp beriw ushın biz tayın. Amore momento. Давай. Bizlerde háptelik reytingte neshinshi orın? 353. План мировой. Jete almay atırmız ǵoy anaǵan. 1,7. Jaqsı. Битва популярности túskenler. A, битва klanda túsken. Сухой ǵoy прям. Jeke, kettik, jıynalayıq qáne. Basayıq. Let's go! Attack first. Biraq boladı ǵoy. Qatırasızlar, ya, sorawdı. Basqa soraw beriń. Basqa soraw. Так, jigitler, всем assalawma áleykum jáne bir márte. Al, jıynalmasaq, nixuya, biraq hesh zat hám bolmaydı. Лучше uyıqlaǵanım jaqsı. Men sizlerdi qollaydı dep, ózbekskiy turnirge strim qılmayman, ózbekshe sóylemeymen dep, но ózimizdiń balalar menen prag oynaǵanım jaqsı dep sheshimim jege. Лучше prag, prag hám bolmaytın bolsa, лучше qoyǵanım jaqsı. Barsızlar ma? Что там? Jıynalayıq qáne. Men уже startta turman. A tak, tayın bolsańızlar. Jazıp uyıqlamadım ba? Уже nastroykalap, jege hámme zattı nastroykalap qoyıppan. Mına qarań. Вот, qıssa joq bolsa bar. Rasul. Layk, layk qoyıp kerek emes, jege. Sizler jıynalıńlar, boldı. Adam joq bolsa oynamaymız, a tak. Ózimizdiń qaraqalpaqsha, ózimizdiń qaraqalpaq balaları menen. Biraq oynaǵanǵa esap jetpeydi. Ózimizdiń qaraqalpaq auditoriya menen, ya? Davay, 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 jıynalayıq qáne. E, ózimizdiń turnikti baslap jibereyik. Bolmaydı mınaw. Internet. Internet ping jaqsılanǵan menen, что-то basqashalaw bolıp tur, á? Что там, ping 20, oń bolsın. Именно, sen layk baspaysań da, onı bilemen ǵoy. Zaten qısta joq bolsa, Rasul. Ózi layk basıp dep maqtanatınlar, ózi layk baspaydı. Ping 20 norma ma, mende 10 ping. Davay, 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 jıynalayıq. 20 adam jıynalayıq, boldı. Сразу. A tak, bir knopka menen baslap jiberemen, jege. Ne jańalıq, ne xabar ózińizde? Prag salıp qalǵan shıǵarsız. Bizlerdiń balalar ne etip pa? Layk kerek emes dese, layk basadı ǵoy. Qayaqtan taba beresiz layklardı? Davay, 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 jıynalayıq, jege. Короче, Erangel, Erangel 100 adam qalay bolmay qalıwı múmkin ǵoy. Mına turısta. Tuwrı ma? Raxmet, raxmet. Так, raxmet. Talǵatov, davay, davay. Raxmet. Talǵatov, Rayzen, Ereke, Atusha, Godpine. Adam izlep atır sostavına. Zarifjon, iPod 9 qayerdan alsam boladı? Qaydan bileyin, bratan? Zvetko Pro Gaming. Go, Taco, Solo, Ǵayratdin Joldasbaev, Qaraqalpaq sıyla. A tak, jigijanlar, tayınbız ba? 725 83 33. Let's go! 725, 83, 23. Qıyamet kirip qoyadı ǵoy, onı qayaqtan kórip kirip atırsızlar? Tak, birinshi match. Erangel. ID. 725, 83, 23, 725. Parol. Bir. Jeke Chanlar. Jeke Chanıshkalar. Tak, kettik. Tak. 22, 10 deymen, но alsaq kete beremiz. Biraq birinshi match 83, 23. Mına. Nege? Bılay qoyamın ǵoy. Kettik, kire beremiz al. Авено, что там? Tak, 23. Jaqsı. Al, bizde 8 minut waqıt bar. Xojeli, Insane, Azik. Ne istep júr bular? Strim qalay úyretem, bratan? Ańsat emes pa? Sen bılay qılıp dep baslaǵanın kórsetseń, úyretem. Otas. tak, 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 jeke, jeke jıynalayıq qáne, jigijanlar. Tak. 4 minut 52. Sonday ma? Da, 22:10-da ǵoy start. 58. Нормально, нормально. 725 83 23. Нормально. Maydi, 725 83 23. Kiremiz, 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 jeke. Waqtında baslanıp, waqtında. Let's go, let's go. 3 minut qaldı ma? Basayıq, basayıq, basayıq. 22:10-da. Tak. 1 minut, bir neshe sekundlar qaldı. Da, kóp umıtıp ketti ǵoy, ne bále. Bular bir sostav bolǵan ǵoy, ebo. Jigitler, Xojeli, Xojeli degen klan da bar ishimizde. Bayqadıńlar ma? Ha, skoro olar Meduza Gaming bolıp ózgeredi. 25 83 23. Kiremiz, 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 kiremiz. HP. Hyper, Hyper Point degen klan ǵoy, HP degen. 70. Уже 22:10-da сразу start jeke, hesh qanday kúttirmey, сразу basıp jiberemiz. 72, a? 75. Boldı, start уже. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Go. Bárshege áwmet. Eba. Respekt, predatorlar bar. Qaraqalpaq igroklar da bar. Bárshege áwmet. Ya, tak boldı. Yaǵnıy, o, Fire Legends, что ли? Eba. A, Kartal. Qattı basım astında qoydı. Bak. Eba. Kóremiz, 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 kóremiz. Xojeli. Insane. Xejel deydi ǵoy, Javohir. Insane nok. Eba, Eksmina. Xojeli, уже oyın basınan minus 80 Xanterler tárepinen. Чё там, ne bolıp ketti, Xojeli? Ayttım ǵoy, jege. Jege, bizden prak júdá. Endi óz erkine anday jeńil oynaǵan shıǵar, но jaqsı oynaydı olar. Bizlerdiń prak júdá qıyın. Seza. Raxmet, Xojeli, bizlerge aralasıp oynap atqanıńız ushın. Kelip turıń, óle bermey. Ónerde óle bermey. Tak. Seza. Mına kim? Ana, Evial. Evial not yol. Ana oyınshısı. O. Ekson. Aveno. Qızlar full tiri ещё, e? Va, yu, Aura, Candy, Sandy. Ideal. Bul Seza. Price, Cap Official, Bekmurat Esport oyınshıları da bar. Aveno da bar. Son. Aveno kire me? Kirdi. Kirdi. Qıyın, qıyın, qıyın. Fix. Hám de bul jerde Bekmurat Esport. Onıń menen birge bir komanda Fire Ladies qızlar. Kóremiz. Ne istey aladı eken? 69, Seza, Aveno, yaǵnıy KF Official hám de KF Official, Murat Esports, Demon Hunters. Full. Zooparkqa qarsı. Nilo, komanda kapitanı Noak. Kendi. Что там, e? Eba? Jigitlerimiz menen nok pa ne? Oyın basınan qızıqlı. Pochinkide fight bolıp atır. Ele sol jerden shıǵa almay atırmız. 69. Nilo jáne bir mártebe nok. Jigitler óltirse hám ayıplı, ólip qalsa hám ayıplı. Sol ushın qashıp ketiń. Nilo. Aveno. Nilo full minus. Kendi. Oy. Sáne. Eń aqırǵı oyınshı. Rice. Ex. Xanterler bul jerde zorǵa Sezon nok bolıp, Roys ózi bir aqıl aldı. Qızlar qıynap qoydı, ásirese. Toǵız kill. Xanterler чисто. Pochinki чисто. Baktı, joq qılmadı, joq qılmadı. Hero. New baby deydi. Ksha, EPS, NKS. Rojikta kóremiz be qızıqtı? Ne tınısh. ERK. ERK qırıladı ǵoy, bul jaqta. Yaqshı, bizler Rojikti aylanıp qaytamız. Phoenix. Qorqajıq. Predator Grim Benzo. Как он, komanda, Predator komandası. Mirpes hám de Phoenix. Bir ózi. Phoenix Mirpes. Shkola. Castle. Shkola ma? Ya, qorajıq pa? Mına jaqta shkola eken. Skak 24-komanda 14-komandanı jaqsı baqlap aldı, bayqap aldı. Kóremiz. Kratos. Vip, nok. Mına jaqta Beka. Eki komanda hám bir-birin jaqsı sınǵa alıwda. KUT degendi oqıw qıyın bolıp atırıptı maǵan. Sol ǵoy. Kim ol? Endi esitip atırman ǵoy. Bárin baqlap atırman jeke. Nege oqımaydı eken? Assalawma áleykum, balasın gaz. Oy. Minus. Krasava. Ne istep atırsıń? Castle. Qatıp qalǵan uqsap, Castle. Qatıp ketip tursın. Qanlıkól. Qanlıkól. Kuwtı. Вообще baylanıs ketedi eken da. Hero komandası oyınshıları, Predatorlar bar. 11 komanda, 28 igrok qaldı kartamızda. O. Jabılıp ketti me уже? Yaq, official. Bir igrokqa qansha jabılıw mınaw, e? Yarka. Bul jerde qızıq kóretin bolamız. Qızıq kóretin uqsaymız. Yarka, Wolves, Republic of Qaraqalpaqstan bolmasa ekinshi orta. Komanda 27 igrok. New igroklar da kirip kelip atır, biz sıyaqlı. Qattı texnichniy qarap qoyıwdı baslaw. Sebebi bul jerge Predator oyınshıları jetip keldi. Hasıl. Ahwal qıyın, ahwal shataq. Ózinen keyin kelip bolsa hám úyge kirip alıp, úydi iyelep aldı. Shoxa. Oy, granata jaqqa basladı ǵoy, ayta. Shoxa. Jáne granata. Granata laqtıra berip, qattı ármanına uqsaydı Shoxanıń. Oy, hasıl. Jasırınbasha oynaǵısı kelip tur. Oy, salawma áleykum. Yaq, ana ortaǵa kirip ketken qara. Qattı úmit keldi hasıldan. Endi ushtıń. E? Eva. Hasıl. Bir laqtırǵan ne, qashpaysań ba? Nelu baby. Qayda? Oy, Shoxa. Keyingi nok. Shoxa tárepinen. Green Pencil hasıldı qolǵa kirgizdi. Kim? A, reńi birdey bolǵan basqa-basqa komandalar eken da. New Friends, reńi basqasha eken. Hayran qalıppın men. Qalay boldı? Áytewir de hayran qalıppın ǵoy. Ne o? Ne o? 6 kill. Aha. Minus. Tak, сейчас alayıq. Ya, bizlerde aqsha kóp ǵoy, ne isteymiz donat? Eba. Gaz. Filtrden tuwrı alayın. Gaz. Ne istep atır? Taqal. Ya, kishkene isteymiz. Osısha toptı kórsetip jibereyik, qáne, kim aladı eken toptı? Panterler. Ya, top ketip tur ǵoy. Уже oyın tawsılıp qalıptı ǵoy. Aziz aka, Sultan, olar Kiyaf. Tak. Xanter ma, ulıwma Qońırattıń jigitlerine qarsı 22 kill házirde. Ya, kartamızda bılay jaylasqan. Sultan, o, Aziz aka. Ahwal qıyın, bratan. Minus. Endi. Sultan. Tak, bılay. Aveno, Price. Okey. Sultan. Bir ózi. Srazı ashılıp ketedi al keyingi match, jege. Tayın otıra beriń. Turmayman. Sultan. Soǵan kiriw kerek. Usınday hárekette. Aveno Price. Úsh komanda oyınshısı birikken házirde. Rocky Squad, KF Official, Panterler. Sultan jawıp taslasa, ya? Eba. Grafika qalay, jege, grafika boladı ma? Aveno. Rice. Da, jetip keldi. Yaq, ahwal qıyın. Bir ózi ǵoy. Olar topovıy ǵoy, topovıy oyınshılar. Bizde Qońırattıń jigitleri 24 kill, top 1. Lider, lider Sultan, 1 kill, top 2. Top 2 jim jetip keldi. Sila, Aziz aka, Ceza Pro, 0 kill, top 3-te. Olar ańsat emes, top 3-te 0 kill menen keliw. Predator oyınshıları 5 kill, top 4-te. Hero, AM, Zeus, Rasul, 3 kill, top 5. Nilu Baby, Hasıl, Isko, 1 kill, top 6. Skillboy, Kaven, Tuzjan, Miau Miau deydi. Taǵı qosıldı ma deymen birew. 5 kill, top 7, Predator 3 kill, top 8, Neo oyınshıları 9 kill, top 9, RK Alfa 1 kill, Sala, Nekrokoba 1 kill, Fushizi Aziz tak 0, Jandar, Beka, Vip 4 kill, Frutella 0, Asito, Ryzen, Twiz, L 5 kill, NKS, Focus Family bul 3 kill, top 16, Predator oyınshıları jáne de top 17-te 0 kill, top 18-de Percival 0, HP oyınshılar 1 kill, Fire Ladies qızlarımız top 20-da 1 kill, Cobra K 0 kill, top 21-de, FX Ena, X Power 2 kill, top 22. 3-te 3 kill, 24-orında 0, 25-orında HJL. HJL. Как? Men просто так Java qurıwıma prikol otırman ba? HJL. Ne zat ol? Ol jer Legion dep aytsa boladı ǵoy. 0 kill. Royce Ceza, Aveno 69. 24 kill, top 1. Aveno eń kóp kill qılǵan igrok, 7 kill. Sonıń menen birge jáne 7 kill qılǵan Royce bar ǵoy. Royce eń jaqsı oyınshı. Royce eń aqırı killdan komanda ushın usı top alıp berdi. Tak, ketemiz keyingi matchqa srazu. Tak, tak, tak. Yaǵo, Miramar boladı, Miramar. Короче. Короче, bizlerde házir asham. Ashıp atırman ǵoy mında. Tak, búgin eń aqırǵı prak shıǵar. Tak, úshlik kaska tek, tek úshlik bronya. Úshlik ryukzak kelse bolǵanı. Нормально ma? Joq, joq, donat ssılka bar. Ózbekstanskiy karta menen isley almaysızlar ǵoy. Tak. Kiremiz, kiremiz, kiremiz. Так, нормально. Basayıq qáne. Zor, zor, ya. Так. Уже 41 игрок. Да, ping jaqsılandı. Mıyaqta bam dep urılǵan soǵan. Bam. Dushe PvP taslap qollap atqanlar ushın raxmet. Tak, jeke, klanǵa qosılıń degenmen, klan tolıp atır ǵoy. Skoro tórt-bes orın bosatamız. Sol gezde qosılsańız boladı. Háptelikte 301 zatınshı orında, mirovoyda. Нормально eken ol, jaqsı. 1,6. Mirovoydaǵı reytingim shıqpay atqanı. Ana, procent joq bolıp ketiw kerek ǵoy. 52. Tak, bizde 22:50. 6 minut waqıt qaldı startqa. Lamba. 58. Нормально. Qaydan bileyin, nege oynamaytının, sorańızshı ózlerinen. Krutoy ǵoy, krutoy bolıp ketken ǵoy ózleri. Kúsheyip ketken olar. Joq, ya. 3 minut qaldı. Men hesh kim shaqırǵan joqpan ǵoy, hámmesi kirip atır ózi. А? Grafika, чё там? Grafikanı jańa jaqsılaǵan shıǵarman. Kún qıyın boladı ǵoy. Ебать, нахуй. Boldı, kettik. Basıp shıq. Grafikler чёткий boldı. Bir túrli jeke ózime jaqqan joq edi. Mına endi ózime kayf alatınday strim boldı. Házir. Grafika ólip ketken be? Uybay. Ne bar? Jas, yaqshı. Eba, jeke, mına jer qábirstan bolıp atır ǵoy. Predatorlar qutırıwda, Firelight tiri. Yarka da bar. Evian Altelon da bar. Tak, men mına jerge barǵım kelip turıptı. Lazer, nege nok? Cobra K. Al, mına jaqta 15-shi hám de segizinshi komanda taslasajaq. Satam, qoyıp alayınshı. Misiya Sport. Jańa kóz awırtpaytınday boldı, ya. Vision против, qarsılası Insia Sports. Al, ekinshi komanda hám Cobra komandası hám jetip atırıptı. Predatorlar oyınshısı Mersi de bar. Mersi. Bilmey qaldıń-aw deyim. Sames. Zaki, nok. Insia Sport, minus. Turnirde oynamay sóytip, e? Hero. Okey. Sultan. Qorlap júr, Sultan. Uslap qaldı ma? Qatırdı ǵoy. Egel bay. Esko, Esengaliev, qayırlı etes. Baba. Baba. Prince. Stop. Bisko. Besinshi komandaǵa qarsı. Prep Marko apa. Qoyılmanda Iskolar. Toqsan oyınshısı. Mafiya da bar. Jalańayaq Marko. Bul jaqta beshinshi menen 21-shi, al bul jaqta úshinshi menen besinshi. Iska ele qıynap atır ǵoy. Yarko Olgas. Republic. Так. Aviaboy! Qızlarǵa qarsı. Ushın bolmaytın bola emes. Minus. Qızlarda tórt kill. Top bir alıp keteyin dep tur ǵoy. Qalay bastım? Qızlar top oynap ketti. Tak. Qızlar top. Kandi, Aura, Nilo, Saniya. 7 kill, top 1. Esengaliya, Bostan, Eso 2 kill, top 2. Erpol 5 kill, top 3. Yara 5 kill, top 4. Top 4. Ryzen, R2, 11 kill, top 5. Gold, eń kóp kill igrok, Gold, eń jaqsı igrok. Kandi, yaǵnıy kill tapqan, top 1 alıp berdi. Tak, qızlar top, короче. Bóle qoyıń, jigitler. Ne istep qoydıńlar? Просто так mına jerin mınanday qılıp, qıla almay atqanım ǵoy. Mına tuwrı pa? Bılay qoyıp ketken eken ǵoy. Jigitler, qızlar top ID alıp ketti. Oylap qoyıń. 100 layk qılıp tur, házir kelem. Чё там? Всё, oylap qoyıń, jeke, PUBGdi удалить etip taslań вообще. Qızlar top ID alıp júr ǵoy. Oylap qoyıń. Qaramay otırman, nastroykalarım bıt-shıt bolıp ketken, вообще mınday. Qarap otırsańız, kózińiz awıra ma? Sol ǵoy. Men ózime hám jaqpaydı. Kóp waqıt qarap otıra almaysızlar. Ебать нахуй. Jeke, mınadan utılattım men. Поддержка beresizler ma? Búgin, tak, búgin jeke strim ketim, aytsam. Sonıń menen búgin aqırǵı kún ǵoy, в общем. Tak, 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 tak. Bayda shıqpadıq, a? Ya, ras jaǵıp turǵan joq jerge. Корочe, báribir erteń bolmaydı ǵoy, buyırtsa, taǵı bir karta ashıp alayın. Tak, tak, tak. Yoq, ilajı joq. Bolmaydı, в общем. Esik jaqpay qoya alamız. Ya, прогулитler uyıqlay beriń. Bir-eki match boladı. 5 uyıqlaymız. Birinshi kirgen, úlgergen 16 adam. Qoyıp jiberemiz. Baby, I just wanna be alone. I don't need your I can feel living in a crowded dreams. As above, so below. So they say it's how it goes. Yeah, they say it's how it goes. Punish me for falling when you clip my wings. Convince me I was drowning when you plucked the string. No, that's not how it's supposed to go. No, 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 no. I lost you, but I found me. I broke through, so I can breathe. And now I'm finally growing. Go ahead and wish me Godspeed. And now I'm finally growing. Go ahead and wish me Godspeed. Time to soldier up like never before. Rise above the flood. Time to soldier up, get ready for war. Play with sweat and blood. It's gonna take everything you got. It's gonna take everything you got. I'm coming with a vengeance. I'm coming with a vengeance. I'm fighting through the trenches. There is no place to hide. I'm coming with a vengeance. Let me underneath your skin. Show me what's within. Too much time. Бум-бум, шакатака, така, така, така. Tak, bizde tórt komanda. Body. Maman. Bir ózi. No bounty. Smoker alıp tasladı. No. Horizon. Minus. Tek úshinshi komanda hám de tórtinshi komanda qaldı. 2-ge 4. Bounty. 69, no, ketti. Ya, zona sırtında bir zona. Dep, qarsılası jep qoydı. Вперёд. 69. Драка. Joq bolıp ketti ǵoy. Smoke. GG. Pedro. Yaqshı, úlgerdi, kólikke shıǵıwǵa. Tak, Smoker. Kaf oyınshıları. Mod. Ебать, хотя бы. Gol тоже ketti. Ketti. Ketti, teń berip qoydı. Ekinshi raund pa? Чак, тоже мама. Okey. Biraq, Milad, Bounty. Neshe kill? Segiz kill, eba. Sens. Qanday зажим? Nok, bir emes, eki. Draka. CG. Frag bolmaydı oǵan. Layk hám kerek emes jege. Búgin aqırǵı strim, aqırǵı frag. Aktiv уже tawsıldı ǵoy. WoW oynap qalsańızlar boladı. Sonıń menen men tawıstım. Smoke. Maman bir ózi. Pul kirip ketti ǵoy. Jaqsı. Jaqsı. Draka. Ketti. Tórtinshi hám de úshinshi komandalar full. Aqırı hesh kim jetip kele aldı. Muxat, massa jiberiwde. 3ke 1. Oy. Raund. Sonıń menen strim óshedi házir. Uyıqlańshı, ебать, ne isteysizler bul? Ex, nok. Пока. Minus. Tamam. Lil Art, Smoke Out, Body, Petri, Top 1. Tórt márte победа. 9, 9, 9, 31 kill. Ебать. Ey, ishinde smoker bot eken de. Bolmaydı, bolmaydı, jeke, uyıqlań. Dem almaysızlar ma? Qaraqalpaq botıńdı ayırayın ba tawıp alıp? Biznes bolsın. Men sizlerge bolmaydı dep ayttım ǵoy. Men sizlerge boladı dedim be? Bar, uyıqlań desem de, uyıqlamay otırsızlar ǵoy. Men sizlerdi májbúriy uslap alıppın ba, блядь? Bolsań da qasıńda júrmey-aq qoy, kúnde ne deydi. At-zatımdı aytıp bersin, блядь. Kettik, 12 darwaza kire qoyıń. Alsań da qasıńda júrmey, kúnde ne xuya deydi. Prisaman dese, короче. Saǵan uqsaǵan krisalar kúydirip tur ózi. Atıńdı Qaraqalpaq dep qoymashı, вообще, yaqshı ma? Чмо. Sharip. ID tawıp aldım, короче. Nókis emes, ol klaviaturanıń artında. Keyinirek boladı, короче, jeke. Joqarıda ID turıptı, sonı kórip, terip kirip kete beresiz. Уже men надоелім shıǵıp ketti bar ǵoy. Давай, давай, давай dewden sharshap kettim jeke, короче. Arı-beri ózbekler menen de aralastırıp kóretin. Ózińizdi ózleri qolay ma eken, короче. Bir túrli ǵoy, бля. Ózińizden qoyıp kóretin. Так, 16 adam, ózi 11 adam kirip úlgerdi házir. 16 bolsa boldı, kete beremiz. Prakka, уже kútiw, 10 minut kútip otırıw jaqpaydı jeke. Bir kirmeytin adamdı kúttirip, kútip. Ne kerek óytip? Uslap otırmız. Короче, búgin aqırǵı kún ǵoy, arqayın oynap-oynap qalıń. Budan keyin strim qılmayman. 195, 12, 62. Kórinbese ne, ana joqarıraqtan, короче, kórinbese, ID kórinbedi ba? Качествонı kóbeytiń, 1080-ge qoysańızlar kórinedi. Lobby mine bolıp atır ǵoy. Frag bolmaydı. Frag bolmaydı, bolmaydı. 795, 12, 62. Frag nege bolmaydı, nege, nege? Jeke, короче, frag nege bolmaydı? Strim nege bolmaydı? Ózińiz, ózińiz qollamaysız. Júre beriń, dáwlep. Men de tutılaman. Saylan shúkir. Bir-birińizdi qollayman degen ornına qırılıp júresiz ǵoy, kótińiz, birew-birewdiń kótin shuqlap. 795, 12, 62, уже start jibere beremen jeke. Не только frag, erteńnen baslap strimman men, вообще. Házir ózim pablik basqanman, ne desek. Так, 13 adam. Нормально. Ket, basa bereyik. Kiresizler ma? Kúshler teń. Boldı, toqtap turıń. UX Legenda degen igroklar joq. Как раз ózi. Sonı shıǵarıp jiberdik. Kúshler 3-ke 3 boladı eken. Let's go. Так, так. Oy. Boldı. Baslanıp ketti ma уже? Bravo. Oy. Nok. Мамонт тоже нок. Барон тоже нок. Китти, Рамазан, Кайфарик, kask aladı. Jáne granata, sonıń menen minus bolıwǵa jaqın. Так. Full minus ǵoy. A, mına jaqta eken ǵoy, bular minus bolıp atqan. Úshinshi komanda desem. Pro Marko, Kobra K. Alfa. Jáne de ekinshi komanda qarsıladı. Alfa? Что-то birdeńe isteyin dep atır. Jáne komanda basıp alayıq. Oy, birewi de tiygen joq qoy, mafiya tárepke atılǵan oqlardıń. Ketti. Yaq, onıń komandası Ramazan. Ketti, zorǵa tiri qaldı. Ramazan bolmaǵanda ketip edi ol. 3-ke 3. Bolmaydı, uyıqlań, heshteńe bolmaydı. Ketti. Salawma áleykum boldıń ǵoy, короче. Túsip jat. Túsip jat sen. Так. Máńgili, довольный bolsań boldı sen. Marko, mafiya. Alfa. Oy. Ayza. Minus. Birge bir. Молодец. Okey. Чё там? Салам алейкум, братан. Qalay? Чё там? Cobra K, knock. Bounty. Frag bolmaydı, в общем. Endi shıǵıldı. Marka. Úshinshi raund. Ketti. Birge bir, почти. Kill. Ya. Da, kerek kill alǵan eken. Al, úshinshi raund bu. Qay jaqqa qarap ketedi eken? Marko, aha, iyelep aldı. Kerek poziciya. Solay. Oy, Marko. Ryzen tárepinen. Cobra K. Wow rejim ǵoy, wow. Wow degen rejim. Minus. Bar ǵoy. 80 ayda тоже. Eki kill. Bar ǵoy. Bir duo, eki solo. Ortada Ramazan. Kill aldı. Minus. Birge úsh. Aha, mafiya nok. Okey. Bul jaqtan úshinshi komanda hám тоже eki kill. Oy. Úshke úsh. Men hám hayranman ǵoy. Tak. Úshten qalǵan ba deymen, eń aqırǵı orın ǵoy, ещё. Tam maw oynaysızlar ma? Kettik pe? Ya, yaq, biraq oǵan mına oynamaymız. Oynayman deseńizler, qoyıp beremen bir match, потом uyıqlayman. Tek toqtayıq. Úlgergenler basa beriń. Úyde birewler kútip qalǵan shıǵar. Kim ol, kim ol, kim kútedi? Á, tuǵın ózlerim bar. Hop degen shıǵar. Aytıp joq, á? Jege, jege, kúshler teń ǵoy, al. Tak, jege, búgin aqırǵı strim bolǵan, ya, arqayın oynap-oynap qaldım dep ashıp atqanım. Erteńnen baslap точно strim bolmaydı, biraq ta bolmaydı вообще. Уже sharshadım. Mınaday shıǵıp ketti ǵoy. Tórtewi qasıp pa, ele mıyaqtan eki oyın biledi, sen. Ótińshesh, bılay, bılay, úshke úsh. Kettik, jege. Birewi ótpeydi ǵoy. Durıs, raxmet, raxmet, jeke. Biraq layktıń ne keregi bar, báribir óshiremen. Alıp taslańız. Не стоит pa deymiz, deme, arsha. Laykqa не стоит dese, стоит. Úshke úsh. Tutayıq. Team match. Let's go. Okey. Jaqsı, legenda, sonsha. Poziciya alıw jaqsı. Вообще. Ya, qarsılasqan bar. Hurricane, legenda. Mına bazasın shıǵa almay qaldı. Okey. Minus. Mafiya. Marko. Zıyan. Тоже, но. Mafiya eba. Jaqsı. Marko. Kobra K. Jaqsı. Okey. Ex. Ex, eba. Mafiya. 70 adam, jep. Minus. Uyıqlama. Marko. Kúshler teń, á, 17, 18. Qıtaylar jıynap turǵan. Birge shıǵıp ketti mına jaqtan. Legenda. Mafiya shıǵıp ketti ma? Da. Okey. Legenda тоже минус. Yaqshı. Assalawma áleykum. Tak, legenda. Sekirgen qáte. Mark. Minus. Ramazan. Ya, ortasında ólip ketti. 2-ge 3, 21-ge 24, sonday kúshler teń. Mafiya bar joǵınan bilmey qalǵan ǵoy. Qayda, kórinshi. Legenda. Ne istep júr ala pıtırlatıp? Oy, qanday sulıw tústiń. Jaqsı. You're losing the game. Jaqsı. Red team victory. 3-ke 3 baslandı negizi match. Sen baǵana uyıqlap qoyǵan ǵoy. Amangeldi. Sharshap tursań sen hám. Ya, prak, bolmaydı, prak. Ya. Praktan sharshap kettim ras. Strimnen hám sharshap kettim даже. Просто erikkennen arqayın ba. Bilgenimdi islep otırman jege. Kóbinese tiymesin. Sol ushın ayttım baǵana, uyıqlay beriń dep. 815 27 97, 815 27 97. Kettik. Что там, вот тут, тут. Bir de úsh pa? Jete qoymadıq pa ózi? 296. Tek, tek. Jaqsı, bir нормально. Háptelikte mirovoyda, jege, háptelikte mirovoy reytingte 296. Jaqsı nátiyje, ya? Klan. Bizlerdiń klan háptelikte 296. Mına 1,3%. Usı azayıp, ne qılsa, bizlerdiń mirovoydaǵı ulıwma sezondaǵı reytingimiz shıǵadı. Mına 1,3 azayıp, joq bolıp kete qoymadı ǵoy. Короче. Kóreyik, ana, búgin. Házir, házir, házir oynasadı. Mino, Alfa. Hesh kim shaqırıp atqan joqpan, jeke. Tek ózi ID terip kirip atqanlar barlıǵı. Kirseńizler kirip úlgeriń, или bolmasa baslap jibereyin. Birge bir. 815 27 87. Легенда, Альфа, Мина, Гелакс, Екек. Team match, let's go. Mino, Alfa, Legenda, Pro, Lil Art. Jaqsı. Birge bir. Yarım túnde TDM turnir qılıp jibereyik pa? O, Mino. Jaqsı. TDMler kelip qalǵan ǵoy, eba. Нормально. Úshke tórt. Нормально, eba. Meni bazasına deyin kórip júr ǵoy anaw. Soqır kórmeydi artına qarap. Alfa, nege kórmeyseń sen? Relax. Jaqsı. Ay, Alfa. Raxmet. Minus. Minus dese jaqsı kóremen. Assalawma áleykum boldı. Legenda. Alfa. Art. Oy, 13ke 13. Bunlar ótirik islep atpa, qalay? Meni. Jaqsı. Qızıllar. Oo. Legenda. Ex. Oy, jaqsı. Mira. Oy. Alfa. 9-9. 3ke 13. Mıyaq 13, 13, mıyaq 9, 9 ǵoy, killer. Красота. Alfa. Красавчик. Qızıllar aldında. Mino. Legenda. Ózine qaytıp ketti granata. Oy. Mańlayına kelip tiydi ol granata. Mega. Lilart. Bolmaydı, bolmaydı, bolmaydı. Ya. E, qayaqqa laqtırdı mına granatanı? Red team victory. Dagan saqırıldı ǵoy bular. Alfa Legend. Degen oyınshılar tústi. Tak, jeke hám bárshege raxmet. Пока-пока. Ya, oynap aytam. Nege deydi ǵoy. Ekewi eki túrli. Ekewi. Ashıq ma?